Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaannit saqqummiinissatsinnut piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Canadap aamma Kalaallit Nunaata pikialasorsuaq pillugu suleqatigiinnertik annertusivaat. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarneq ICC-mi siulittaasup nuannaarutigaa. Pikialasorsuaq aamma Canadami Nunavummi Sarfarsuartut taaneqartartoq nunatta Canadallu suleqatigiissutiginerulersussanngorpaat. ICC-mut ullumikkut ulloq immikkuullarilluinnartuuvoq oqaluttuarisaanermilu pingaaruteqarluinnartutut taasariaqarluni. Avatangiisinummi naalakkersuisoq Kalistat Lund Canadamilu aalisarnermut immamut aamma Canadami sinerissani nakkutilliisinut ministeri Diane Lebouthillier Pikialasorsuup imartaani nakkutilliinermik suleqatigiinnermut siuarsaataasussamik atsioqatigiipput. ICC Pikialasorsuaq pillugu suliaq ukiuni qulinngortuni ingerlappaa. Suleqatigiittoqarnissaanimmi inassuteqaateqarnikuupput. Taamaammat assorujussuaq nuannaarpugut massakkut Kalaallit Nunaata Canadallu akornanni atsioqatigiittoqarmat, inassuteqaatit pingasuusut akornanni siulleq alloriarfigalugu tassalu suleqatigiittoqarnissaanik siunnerfeqaqatigiillutik atsiorput. Canadamiut kalaallillu ilisimasaannik ilisimatusarnikkullu ilisimasanik avitseqatigiittarnissaq atsioqatigiinnermi isumaqatigiissutinut ilaavoq. Canada suleqatigalugu aqutsisooqatigiinnit ataatsimoorusatsinnik suleqatigiinnerup qaninnerulernissaanik qulakkerisussanik pilersitsiniarluta aalajangerpugut. Imartap asseqanngitsup ukiuni tuusintilikkaani piniarfiulluarsimasup atornissaa illersornissaalu pillugu suleqatigiinnerup annertusitsinneqarnissaa isumaqatigiissutaavortaaq. Taamaammallu massakkut nalagaaffiup killeqarfia akimorlugu naggueqatigiittut aqutsisinnaanissamut aamma siuttuunissamut uumasoqatigiiaanik pinngortitamik Pikialasorsuarmi piusumik, piffissami qaqugumulluunniit piniarnikkut aalisarnikkullu aallerfigineqarsinnaajuarnissaa siunertaralugu illersorneqarnissaa ataatsimoorluta suliarineqarsinnaanngormat assorujussuaq nuannaarpugut. Suleqatigiinnissamut atsioqatigiissut pillugu avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip Qaanaamut tikeraarnissani pilersaarutigaa. Tassani Pikialasorsuaq pillugu innuttaasut qanimut oqaloqatigisinnaanissaat anguniarpaa. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Nunatsinni spiralilersuisimaneq pillugu suliami kapitali nutaaq aallartippoq. Arnammi 116-it akuersitinneqaratik 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu spiralilerneqarsimanerminnik oqaluttuaat nunatsinni nakorsaaneqarfimmut maannamut nassiunneqarsimapput. Arnat 116-it spiralilertissimanerminnik oqaluttuatik maannamut nassiussimavaat. Ilutigitillugu nunatsinni nakorsaaneqarfik peqqinnissaqarfik suleqatigalugu arnat peqqinnissaqarfimmi nalunaarsuinernik pisoqqanik ajornannginnerusumik pissarsiarisinnaanissaannut aaqqiissuussissapput. Nalunaarsuiffiit sumiitinneqarnerat tamakkiisumik paasisaqarfiginissaat aaqqissuunneqarnissaallu qulakkeerusupparput, nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Arnarpassuimmi nalunaarsuiffitik pisoqqat pissarsiariniarnerat ajornakusoortittarpaat. Nalunaarsuiffiit nunani sumiiffinni assigiinngitsuni 18-ini, uteqqippara, nunami sumiiffinni assigiinngitsuni 18-ini uninngasuutigineqarnerat tamatumunnga pissutaavoq. Nalunaarsuiffiillu ilai peqqissaaveqarfiit assigiinngitsut qalianniillutik. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup oqaluttuat maannamut 116-iusut suliarinissaat suliassarisimanngilaa. Suliat ilisimatuunut spiralilersuinermik suliami susoqarsimaneranik misissuitinneqartussanut ingerlateqqinneqassapput. Spiralilersuisimaneq pillugu qulaajaalluni misissuineq 2025-mi naammassinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfiup nutaamik aaqqissuuteqqinneqarnissaa pillugu Naalakkersuisut partiinik oqaloqateqarnerat Inatsisartuni illuatungiliuttut mianersortumik maanna isumalluarfiginerulerpaat. Siunissarli ungasinnerusoq isigalugu napparsimaveqarfiit pilersaarusiorfigineqarnissaannik illuatungiliuttut ujartuipput. Peqqinnissaqarfimmi unammillernartut pillugit Inatsisartuni illuatungiliuttut Naalakkersuisunut sakkortuumik isornartorsiuereerlutik maanna isumalluarnerulersut Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen oqarpoq. Tupaallaatinngitsinni assut Naalakkersuisut piareersarluarsimavoq, assigiinngitsullu pingaartitaasut taakkua saqqummiussuullugit maannakkut pingaarnerpaajupput naalakkersuisoqarfianni. Peqqinnissaqarfiup nutaamik aaqqissuuteqqinneqarnissaa pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain partiinik oqaloqateqarusulluni aggersaamat suut oqaluuterineqarnissaanik saqqummiussaqannginnera Naleqqamiit aamma isornartorsiorneqaqqaaraluarami maanna nipi allanngorpoq. Tassami peqqissutsimut naalakkersuisut isumaqatiginninniarfiginissaannut pakatsingaarluta allagarsivagut imaqanngitsut, periarlugit ataatsimiinneq imaqarnerujussuaq nuannaagallaatigisorujussuuarput, aamma siunnerfigineqartut politikkikkut Naleqqamit isarisinnaasavut arlaqartut saqqummiunneqartut assorujussuaq nuannaagallaatigivarput neriuallaatigalugillu. Ambulancit pisoqalisimasut aningaasaliiffigineqarnissaat Atassummiit pingaartinneqartut ilagaat. Naalakkersuisut aamma saqqummiuppaa taanna ambulancit maannakkut nunatsinni qanoq unammillernartigisumik ajornartorsiutaaneri. Tassami inuup inuunera uani eqqartorneqarsinnaavoq. Pisariaqavissorpoq, portøri pitsaasunut atortoqarnissaa uani ambulance eqqarsaatigissagaanni aallernerminni. Peqqinnissaqarfimmi nunanit allanit sulisussarsiortoqartillugu nunat avannarlerneersut kisimik eqqarsaatigineqartariaqanngitsut Demokraatit isumaqarput. Taakkua aamma piffissamut ungasinnerusumut pilersaarummik takorusupput. Helt konkret så mangler vi jo først og fremmest at se, hvad er Naalakkersuisuts længerevarende. Naalakkersuisunit piffissamut ungasinnerusumut anguniagaqarusussuseqarneq amigaatigaarput. Assersuutigalugu peqqinnissaq pillugu isumalioqatigiissitamit innersuussuterpassuit qanoq pissavagut. Naalakkersuisut iliuuseqartussaapput, akisussaaffigaat pissaanerlu taakkua tigummivaat. Det er dem, der har magten for det. Nakorsanik namminersortunik atuinerunissamik Naleqqameersup Jens Napaatuup 2019-imi siunnersuutigisimasani Naalakkersuisut ammaffigimmassuk aamma oqiliallaatigineqarpaa. Nakorsat namminersortut nunatsinni ikorfartuutaasussamik aaqqiinissaat tamakku itigartinneqartutut inissinnginnerat neriuallannerujussuarmik pilersippaatigut, taamaammat isumaqatiginninniaqqinnissaq pissanganartuuvoq Naleqqamut. Peqqinnissaqarfiup nutaamik aaqqissuuteqqinneqarnissaa pillugu partiinik isumaqatiginninniarneq ingerlatillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain suut pingaartinneqarnerunersut pillugit oqaaseqarusunngilaq. Oqaloqatigiinnerilli ingerlalluarnerarpai. Saarullinnik tunisinermi akit Royal Greenlandimit sapaatip akunnerata siuliani appartinneqarput. Saarulliit tunineqaraangata siorna 10 koruunit 75 øreqartut oktoberip qulingiluaani 8 koruuni 25 øremut appartinneqarput. Nuannaarutigineqarsinnaanngilaq, aalisartoq isumaqarpoq. Iliuuseqartoqarnissaalu qanillisoq oqaatigalugu. Nilleqanngikkaluarpunga kisianni saniatigut karsitalluni. Saarullinniarnermi akinik appaaneq sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqarpoq. Nuannaarutigineqarsinnaanngilaq. Bent Jeremiassen umiatsiaararsortuuvoq saarullinniartartuulluni. Tunisinermilu akit apparneqarmata aalisartumut tusarluarnanngeqaaq. Akiliisinnaajunnaavippoq kinaluunniit aalisartut sualummik maani Nuummi taama appasitsigisut akit. Taamaluunniit sinerissami tusaamasakka malillugit. Bent Jeremiassen qalipaasutut allagartaqarpoq. Akit taama appasitsigilermata nunami suliffissarsiuinnassanerluni eqqarsaatigaa. Akit taamaaginnassappata nunamut qaqilaarlunga amisuusunut soorunami apparpata, qaffappata aalisakkat useqqissinnaavugut. Royal Greenlandimi tunisinermi akinik appaaneq Nuummi aalisartut piniartut peqatigiiffiannit NAPP-mit aamma sakkortuumik uparuarneqarpoq. Kattuffimminnullu Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartut Kattuffiannut KNAPK-mut iliuuseqaqqusillutik maanna attaveqareerput. Nammanneqarsinnaanngitsoq taamatut ingerlaannartoqassappat. Taavalu aamma taamatut akit uninngatiinnarniarneqassappata, allatut ajornartumik politikkik saaffiginnissutaasariaqassasoq. Aalisakkat akiinik inissiinermi tunngaviusut ammasumik nassuiaatigineqartartuuppata paasinninnerusinnaallutik NAPP-mit oqaatigaa. Namminerlu aalisartoqatitillu ilisimalikkatik eqqarsaatigalugit akinik inissiineq paasiuminaatsippaat. Kingullerni qaffakkiartortuarsimapput aamma naatsorsueqqissaartarfiup aamma takutippaa avammut niuerneq qaffakkiartortoq. Kisianni paarlattuanik uusani sineriassorluni saarullinniartut tamakkiisumik tulaassiussaatitaanerup aqqani aki apparaluttuinnarpoq. Aalisartup aamma akinik appaaneq paasisinnaannginnerarpaa. Suu, paasisinnaanngilakka sooq appaanersut. Taava ukioraasi qaangiuppat sinneqartooruni territoriit millionilikkaanik agguarneqassapput. KNAPK malillugu Islandimi Norgemi Savalimmiunilu saarullinnik tunisinermi akit nunatsinniit 15 koruunit 22 koruunillu akornanni qaffasinnerupput. Akigititallu nunatsinni akuerineqarsinnaanngitsut siulittaasup Nikolaj Jeremiassenip tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni sapaatip akunnera kingulleq allappoq. KNAPK-miit kattuffittut periarfissatuaraarput isumaqatigiinniarneq. Tamanna aqqut atorneqarusunngippat taava sinerissap qanittuani saqitsaanneq annertooq aporaaffiulertariaqarpoq, taanna allappoq. Naamik, angussiffigineqanngilagut qullersaqarfinngaanniit. Aalisartumut NAPP-mullu uteqqeriarutta. Taakkua kattuffitsik aamma isumaqatigaat akerliunertilluni pituuliutigineqartariaqarsoraat. Tassami allaqqussinnaajunnaariartorpoq inuit atugaat oqimaalliartortillugit soorunami. Atukkat oqimaalliartortillugit arlaatigut iliuuseqartariaqartoqalerpoq. Tassa taamaaliortariaqarpugut pinngitsoorata. Saarulliit akiinik appaanermut nunarsuarmi akit tunngaviusut Royal Greenlandimiit allakkatigut akissuteqarlutik KNR-imut nassuiaatigaat. Niuerfinni tamani saarulliit akii appariartortut takusinnaavarput. Taamaammat tunisinermi akit niuerfinni akiitinneqartunut malinnaatittariaqarpagut. Soorlu akit qaffakkaangata aamma malittarigut. Tuniniaanermi akit attatiinnarneqarsinnaasimannginnamik appariartorput, taamatuttaarlu aningaasartuutigut qaffakkiartorput. 400 inorlugit savaatillit ukioq 2030-mi 20 procentimik ikilisimassasut nunalerinermik inuussutissarsiuteqarnermik siuarsaaneq pillugu Naalakkersuisut anguniagassatut saqqummiukkaat Sermitsiaq.AG allaaserisaqarpoq. Tamanna allaqqunneqarsinnaanngitsoq 250-inik savaatilik oqarpoq. Kisitsisilli appasinnerusariaqartut nunalerinermi siunnersorteqarfiup pisortaa oqarpoq. Malik Frederiksenikkut uani Tasiusap eqqaani Saputit Tasiani maanna 250-inik savaateqarput. Savaateqarfinnik ikilisaanissamik eqqarsaatersuuteqartoqarnera taassuma akerlilersinnaannginnerarpaa. Savaat taakkua maannakkut tikeriataarsinnaanngikkaluarlugit isima akerlilersinnaanngilara. Tassa nalunnginnakku akilersinnaasumik savaateqassagaanni immaqaluunniit ukiut qulit qaangiunnissaanni eqqarsassagaanni 400-ulluni immaqa ikippallaarpoq. Malik Frederiksenikkut savaatiminnik amerlisaanissaminnik suliniuteqaraluarput. Nutaamilli savat iniliussagunik aningaaserivimmut attartornissaminnut akissaqannginnamik taamaaliorsinnaanngillat. Savaateqarfiilli ikilinerisigut savaatillit ataasiakkaat amerlanerusunik savaateqalissammata aningaasatigut iluaqutaasangatippaa. Tassa iluaqutaasoq kisianni uagut savaatillit ilarpaaluinnaq immaqa uninnerani kinguneqartussaasoq aamma. Tassa kisianni allaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Nunalerinermullu siunnersorteqarfiup pisortaata Hans Hansenip kisitsit 400 amerlavallaasorai. Tassa una kisitsilerneqarsimanera 400 killigalugu ataalliit inuussutissarsiuteqartut savaateqarnermut killiffigilissagaat. Taanna isumaqarpunga kisitsitaliusoq aaqqinneqarsinnaavoq piffissaagallartillugu. Isumaqarama qaffasippallaalaartoq taanna maannakkut. Kujataani savaateqarfiit maanna 38-upput, taakkua pingajorarterutaasa missaat 400 ataallugit savaateqartut, Hans Hansen oqarpoq. Savaatiliussagaanni qassinik savaateqartariaqarnersoq taassuma massakkut oqaatigisinnaanngikkaluarlugu nalilersuilluaqqaartariaqartoq isumaqarpoq. Patsisigalugu savat amerlineqassappat 400 qulaanut. Ilaatigut savit inaatit nutaat ilaterneqartariaqassapput, savit inaat nutarsarneqartariaqassapput, aamma taakkua savit inaat soorunami naleqaramik. Taavalu aamma naleqqussaassappata savaatillit aamma taakkununnga akissaqartariaqarlutik soorlu tiitsissaminnut. Saputit tasiani savaatilik uterfigeqqeriarutsigu. Taakkua savaatitik amerlisarniarlugit nutaamik savat iniliornissaminnut suli tunniutiinnarsimanngillat. Tassa anguniarparput uanga immaqa uangaanavianngilaq ilimanaq arnittoq. Tassami maannakkut ukioq manna naammassinikuugami savaatilissatut. Inatsisissatullu siunnersuut tusarniaassutigineqartoq nunalerinermut siunnersorteqarfiup pisortaata tunngaviitigut iluaqutaasangatippaa. Tassa inatsisit una nutaaq tunngavimmik pitsaaquteqarpoq aamma suli akuerineqarnikuunnginnami ukiut tulliit aatsaat akuerineqartussaammat Inatsisartuni. Taamaammat ukua tusarnaartitsineqarnerat iluarserusutagut aamma soorlu assersuutigalugu savaatit iluarserusutaat iluarsineqassappata. Taanna inatsisit nutaaq neriuppunga iluaqutaaffeqartorujussuussasoq nunalerinermut tunngatillugu. Nunalerinermik inuussutissarsiuteqarnermik siuarsaaneq pillugu Inatsisartut inatsisissaattut siunnersuut pillugu Naalakkersuisut tusarniaanerat oktoberip 31-ata tungaanut ingerlanneqarpoq. Nuummi mittarfissuassaq 2024 naajartornerani ammarpat nutaanik periarfissaqalissaaq. Pilersaarutigineqartutut ingerlasoqassappat Nuummi timmisartumut ikigaanni Europami illoqarfiit pingaarnersaata arlaat ulloq taanna tikinneqarsinnaalissapput. Air Greenlandimmi mittarfissuartaarnikkut timmisartuussiviulersussat pilersaarusiuleruttorpai. Timmisartorli qanoq ittuussanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Timmisartoq maannakkut Danmarkiliartaataasumit mikinerussasoq maannakkorpiaq pilersaarutaavoq. Pilersaarusiornitsinni Tuukaaqqamik taagorallarparput. Maanna timmisartorisatsinnit 390-inik ilaasoqarsinnaasumit mikinerusussaagami. 180-inilli ilaasoqarsinnaasumik naggataatigut qinersissasoraagut, Air Greenlandimi tuniniaanermi pisortaq Henrik Syg taama ilaatigut oqarpoq. Ukioq manna meeqqat ataatsimeersuarnerannut ippassaq ingerlanneqartumut nunamit tamarmit meeqqat qarasaasiatigut naapipput. Ukioq manna meeqqat sunngiffimmi suliassanut pisinnaatitaaffiinik periarfissaannillu sammisaqarnissaq meeqqat toqqarsimagaat Nakuusap tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Ippassarlu qarasaasiakkut toqqaannartumik ukioq manna meeqqat ataatsimeersuarneranni Nakuusami meeqqat isummersorfiinit meeqqat naapeqatigiimmata Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, nunatsinni borgmesterit arlallit aamma meeqqat oqaaseqartartuat Aviaja Egede Lynge oqalugiarput. Meeqqat ataatsimeersuarneranni politikerinut, angajoqqaanut, atuarfinnut, sullissisarfinnut aamma meeqqanut inuusuttunullu allanut inassuteqaatinik arlalinnik meeqqat oqaasertalersuipput. Inassuteqaatit taakku nunatsinni politikerinut november 24-ani meeqqat saqqummiunniaraat Nakuusap tusagassiorfinnut nalunaarummini allaatigaa. Nunatsinni arnat assammik arsallammattagut Nuummi Inussivimmi sapaatip akunnerani uani kateripput. Nunanummi allanut unammisartut VM-imut piareersarnermi katerinnerat nunatsinni ingerlanneqartussaq kingulleq arfininngormat kingullermi aallartippoq. Assammik arsartartut 19-it VM-imut piareersarlutik ulluni makkunani sungiusaqatigiipput. Ja, fint. Jamen, vi er jo i fuld gang her. Piareersaleruttorpugut. VM-imut anguniuneq naammassimmalli piareersarluta aallartinnikuuvugut. Unammisartullu ataasiakkaat sumiiffinni, tassa Nuummi, Savalimmiuni, Islandimi Danmarkimilu qangali sungiusarlualereerput. Individuelt har de været i gang lang tid. Piareersarluarpugut, sungiusarneq massakkut ingerlaleruttorput. Tassa piareersarujoorluta ingerlassaagut una sapaatip akunnera. Ukulu Inussivimmi maanna sungiusaqatigiittut tamarmik VM-imut ilaasinnaanngillat. Tassami unammisartut 16-it paarlitsissamaatillu marluk kisimik nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut toqqagaassapput. Det er en meget svær opgave. Altså. Suliassaq imaannaanngeqaaq. Kisianni iluatsitsivugut assammik arsartartoqaratta pikkorissorpassuarnik toqqagassaalerinngilagut. Toqqaapallukkusukkaluarpugut kisianni pissutsit assigiinngitsut pissutaallutik utaqqilaarallalaassaagut. Ajoqusernerit annikitsut qanoq inneri takoqqaalaassavagut. Unammisartut 16-it paarlitsissamaatillu marluk toqqartussaavagut. Neriuppugut sapaatip akunneri marluk qaangiutinnginneranni toqqaasimassalluta. Vi kan gøre det inden for 2 uger. Toqqagassallu akornanniippoq ukiorpassuarni nunatsinni assammik arsartartutut ilisarisimasarput Andrea Heilmann, taannalumi neriuuteqarpoq. Neriuutigivara, akuunissaa neriuutigivara, aamma sukataassutsigivara. Neriungaarpunga tassa akuujumaarlunga taakkunani unammisussanik. Nunarsuarmimi pissartanngorniunnermi gruppini unammisaqattaarnissamut timi eqqarsartaaserlu pitsanngorsarlugit piareersarluarneqarput. Piareersarluarpugut kisianni aamma una ila pulaffigisassarput tamatsinnut nutaajuvoq. Sumununa unammiartulersuuvoq verdensmesterskabimut. Piareersarpugut, sapinngisarput tamaat, sukataassaagut, tunniusimassaagut. Kalaallit nunarsuarmi pissartanngorniunnermi novembarip naalernerani peqataanissaat qanormita naatsorsuuteqarfigissavarput. Tamanna nunanut allanut sungiusaasup akissutissaqartippaa. Ja, men altså, de kan jo forvente et landshold, der. Naatsorsuutigisinnaavaat nunanut allanut unammisartoqartugut uummateqarfigalugu unammisartuusunik. Naleqartitammi ilagivaat. Tulluusimaarneq aamma pingaaruteqartuuvoq, neriuppungalu assammik arsarnermut paasisimasaqartut nalunngikkaat nunarsuarmi pissartanngorniuteqataaneq imaannaanngitsuusoq. Nunarsuarmimi unammersuarnissamut anngunneq tassaavoq aamma nuannaarutissaallunilu tulluusimaarutissaq. Hvor glade og stolte vi egentlig er bare for at være deltagende. Tunup kujasinnerusortaani uani nunap assingani aappaluttumik nalunaaqutserneqarsimasumi Nanortallip eqqaani takornariartitsisartoq Nannuniit takornariartitsisalissaaq. Taanna akuersissummik kisermaassinertalimmik Naalakkersuisunit tunineqaqqammerpoq. Nanortalimmiu Nanortallip eqqaaniunngitsoq Nannunik takornariartitsisarnissamut akuersissummik tunineqaqqammersoq Poul Erik Frederiksen tulluusimaaruteqarnissaminut pissutissaqarnerarpoq. Soorunami nuannaarpugut ukiorpassuit suliaq ingerlannikuugatsigu, ukiut arfineq-marluk sinnerlugit suliaq ingerlannikuuvoq. Maannakkut taamatut koncessionimik tunissaqarnera assorujussuaq uagutsinnut nuannaarutaavoq. Tunup kujasinnerusortaani sumiiffimmi uani ilisimaneqarpallaanngitsumi Nannunik takornariartitsisalernissartik Poul Erik Frederiksenip suleqatinilu misiligareersimavaat. Nunaqavissuinnarnillu sulisoqassamaarpoq. Ineeralerisumanngaanniit pilotimut, helikopterpilotimut, umiarsuup naalagai, kaptajnit, advokatit, suut tamaavimmik kalaaliupput. Minnerunngitsumillu piniartut. Piniartorpaaluit piffimmi tassani suleqatigiissavaat. Nannunik takornariartarfissaq manna piffissami sivikitsuinnarmi Nannunik takusassarsiorfigineqartassasoq Poul Erik Frederiksen nassuiaavoq. Tassami sikusarnera pissutaalluni aasat qaammataani kisimi orninneqarsinnaavoq. Taanna piffik imaasiallaannaq orninneqarsinnaanngilaq. Piffik tassa aasaanerani, aasarissoruttornerani kisimi najorneqarsinnaavoq. Ukiup sinnera nammineerluni pinngortitap matusarpaa. Umiarsuarnik, qulimiguulinnik allanillu tikinneqarsinnaajunnaavit ukiup sinnera. Nannunilli takornariartitsisarnissaq takornariartitseriaatinit allanit allaanerulluinnarpoq. Tassami tassani inatsisit sukannersuummata inuit ataasiakkaat kisimik takornariartinneqartassamaarput. Assersuutigalugu takornarissat takornariarparparujorujussuarnik suliaqarsinnaanngillat. Umiarsuit takornariartaat angisuut suliarinarmianngilagut. Inuit ikittuarannguit kisimik suliarisinnaatitaavagut taakku takornarissat. Aallartinnissartik Poul Erik Frederiksenip pissanganarnerarpaa. Aasaq suliaq aallartissaaq. Piareersarnikuuarput. Tunup kujasinnerusortaani Nannunik Nannunik aasaanerani takornariartitsisoqartalerpat suleqataasartussat nunaqavissut 30 missaaniissasut naatsorsuutigineqarpoq. Nannut pillugit nalunaarut nutaaq Naalakkersuisut marsip arfernani akuerimmassuk nannunik takusassarsiornermik ingerlataqarsinnaaneq periarfissaalerpoq. Prins Christian 18-iliisoq sapaatiummat nalliuttorsiutigineqarmat nunatsinneersut 18-inik ukiullit Narsameersoq Angutitaq Motzfeldt Aasianneersorlu Ivalu Lange-Grønvold qaaqqusat ilagaat. Nerersuarnermi Angutitaq Motzfeldtip kunngissakkut aamma issiaqatigai. 18-inik ukiullit Ivalu Lange-Grønvold Angutitaq Motzfeldtilu Prins Christianip 18-iliilluni nalliuttorsiorfianut iserput. Kunngikkormiut tikilluaqqusimmata Ivalu siulliulluni ilassinnissasoq pilersaarutaasimagaluarpoq. Pissanganalaarpoq. Una siulleeqqugaluarakku Ivalu. Taava siullinngoriataarama. Eqqarsaallannaqaaq ajunngilarma tassa misilippara. Kunngikkormiunut qaaqqusaalluni misigisaq immikkuullaqissuusoq Angutitaq Motzfeldtip misigineqarpaa. Nuanneqaaq. Misigisimanaanngeqaaq. Aaqqissuussinngisaqaaq. Aamma pulaartuulluni akornanniitilluni allaanermut. Kunngikkormiut tikilluaqqusimmata kunngissaq Frederik Angutitarlu oqaloqatigiingaatsiarput. Tassa taamani kunngissakka Narsamiummat aperisoq eqqaamanerit ilagigatsigit Narsamiummat. Tassa eqqaamasimavaatit? Ilisarisimagunarpaat. Og jeg sætter en ære i at skulle tjene mit land. Angutitaq aamma immikkuullaqissumik misigisaqarpoq. Tassami nerersuarnermi kunngissakkunnik issiaqateqarpoq. Tupinnaqaaq ilisarigami immaqa taama. Issiaqatigilaartarami aamma taakku. Pissanganaleqaaq. Frederik, Marylu pania. Ivalu Lange-Grønvoldip dronningi assammikkamiuk eqqaamanerpaaneqarpaa. Eqqaamanerpaavara dronningi kutaalerakku kiaguttuinnaassagaa. Tamannalu puiunngisaannassanerarpaa. Tassa misigisannut taaq puiugassaanngitsoq. Ivalummi aanakkui aamma kunngikkormiunik nuannarisaqartuupput. Suu, aanaakkukka tassa soqutigisorujussuugamikkit, ataqqigamikkit. Aamma aanaakkumma neriartoqatigisarnikuugamikkit. Aamma tassa uannut tulluusimaarnaqaaq aamma uanga neriartoqatigisinnaagakkit. Tikilluaqquneqaramik qanormita oqaaseqarpat? Yes, dronningimut Deres Majestæt. Taava Frederikillu Marymullu Deres Kongelige Højhed, taava prins Christian kalaallisut pilluaqquinnarpara. Unnuup sinneralu nipilersortunik tusarnaagassaaleqisimanngillat. Koncerteqaagut immaqa taama oqarsinnaavara. Koncertertukuluugut nuanneqaaq. Alkoholfrigaluarsoq. Inakeeqqariataaqattaalaarluni nuanneqaaq. Minister, kære familie, kære alle sammen. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqartuarsinnaaneri eqqaasitsissutigisinnaavat. Ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.